Saan ka kati mapan aglans? Wala kundi diet ka matan. Si kakit di mat. Sa anak ngagday-diet. Ilip-lipas ko lang dito yung aramidag. Inaktumot din mangan. Kunak ano kundi diet ka mat. Nga ron, tumuna kami mo din kinipasita, iyo kusina. Inakpay nga ning gumatang iti si Dagi Jerwar. Awan balon ko. Ay na, agbalon ka ngamin Saan safe dagiti magatgatang itirwar si daan. Ha? Isu asyak, sa anak agumat-gatang di tarwar iti uray anya amakan. Diyak laki di mangmangan iti saan anadalos. Ay, unay ka matan. Sa anak nga agin inarte ibagbagak lang tipod now. Ala, umuna kayo ni di kusina. Sumaruno Anya ko na ni Lucing? Saan amang mangan iti magapu jerwar amakan? Wan atas ang kano anadalos. Agasam man. Di wow! Bayam latan. No parang ng kuha na, kat sana nadalos, di sana mangan. Anya kuma. Ay wan huwag pilitin ang ayaw, baka pumayag. Nakapapain met no mga ni tinagapo yarwan. Ang mga nagsakit ti tiyan na. Siguro, nakadaldalos ni Lusing ija balayda. Nasaya at nung kasta. Adan tulat tamot ati papananta iti balayda. Sa bagay, ijaya makita ti kinadalos na. Ne, anya nga iti aramidem Lucing. Ay ikwa. Ug-ugasak iti napudot adanom dagito'y pinggan na panganak. Anya? Ay unay kan. Kaugugas mila dagita pinggan itay nalpas kami anangan. Kasta ka de. Ay isa na kami na basta taltalag. Abangan no saan anadalos ti panakaugas na. Iso na say-sayat la tamat anong ugasak iti hot water. Abangan ngamin no adda germs na. Ay unay mo tin akin na artem dayta. Ay sa anak nga gininarte. Nagpapakatutuo lang ako sa sarili ko. Mawatam day jay. Tagalog pa yan. Ala, mangan ka nga rudan tanalpas kamin amangan. Umuna kami nagsublay ti trabaho. Okay, pasita. Anya mo tin ni Lucing? Kasla ada sakit tayo amang mangan ije kusina. Ha? Tunggal mangan, masapol na kanu nga ugasan iti napurot adanong ti pinggan nga usaron na. Agraraman. Uray ka ugas, ugasan na latta. Taamangan ka no ada germs na. Di wow. Isun ati kadadalusan a parswa. Una yan. Kasla siyak pa'y nga ron ti mabain. Ta siyak tinagugas iti pinggan. Payaman kundi arte mo tadya tao. Aging dadalus mo Una yan. Umarte ayon sa estado ng pamumuhay. Nukas kanyak asang kasapol, sang kasaangan. Sa anak akong di arte, tanakababain. Ay, madun alawas ti napalabas. Madipod ini nagpapaskenak. Nga maging gaita. Di malay subli ni Luseng nagigit tupperware kan pinggan na nagkargaan na iti makan. Hey! Patsembait no isubli na pa'y dayjay. Ha? Idinto pa'y birthday jay apukok nga anak ni Maria. Imay manin iday. Ado apinggan tinyawid na. Ngumawan apulos tin subli na. Aniya? Ito si ka mismo ti mapan mga jay balayda. Mabalag. At dapat siguro tinamnamang agsublay. Game no jay kunam. Ako sa nga isubli na. Wait. Yan lapat chayng. Ay, una yan. Sapay nagngingi na nagijay at tupperware kan pinggan ko. Kasla mabainak pa mapan mangalay di balayda. Uray sa galaw. Sa anak man ang mabain kiniluseng. Tawan mo't babain na. Di pagbainak laang, nilakay na. Ta nagsingpot mo't gamay. Ay, ugasak anaimbag da ito'y baso a pagkapyang tamaan no da germs na. Lusing. Mabayag ka kanina pa hindi tayong tilabaan po. Apay, kit kita lang arudan nga agugugas sakpay lang iti baso kapag kapyat. Ha? Ito'y kapay lang amin dita. Kasla 10 minutes mo matan nga ugasan dahil tamay sa abaso. Ay, saan lang at 10 minutes? 20 minutes kit di
20 minutes ko nga ugasan iti cold water, kan 10 minutes ko mat nga ugasan iti hot water. What? Ang mga no adda germs na, narigatan. Unay kan? Alang ron, excuse me pa lang. Ugasak labid na iti baso. 1 minute lang. Kalpasan na, ituloy mo man na hindi pa nagugas mo dito baso. Okay. Ya kung may limad, tirurod ko iti dahin ya alusing. Wan nga rod, uray siya kat maasarak it style na. Nasubraan mo ti kinaarte na. Ati, wala pa yung iti babak nang nakagugas iti pinggan kan baso na. Ay, una yun aya. Agugas lang iti baso pagkapyan na. Abutan na pa yung iti 30 minutes. Taamangan ka nun, ada germs na. Salbang kini. Ijay balayda. Kasjay nga tamot ti kadalos na mare. Ay tuan, makaparoon. Makadadahal iti aldaw. Sapay la kumaa, ta makapasyar tantumot ijay balayda. Ta makita man no kasjay mo't la kadalos. Birthday ijay balayda inton bigat. Ha? Saan may? Abay, adag birthday ng anak na. Kano birthday ka no mo ti inauna nga anak na. Kastaya, nasabat ko di kalman. Ngamawan may timbangan na kanya. Na, ay nagloko na aluseng. Inawis na kung di na ka inawis. Saan may? Ngamnupay kasta. Mapanak lata. Tapno, at dalason amapan ko alaing ng iti Tupperware. Kas kada pinggan asan na rin subsublay. Aniya, Wait, mapanak ko nagtumay. Anya, kasangay iti anak mo itong bigat. Wen, iso ano mayat kayo, umay kayo ah. Ay katuan ah. wan umay kami adwa. Sige, sa anak tayo ngagtrabaho inton bigat, tasyak ti agluto iti pagsasangwan tayo. Kasta kani. Ay katuan ah. Saan kami narutin agbalo ni ti pangaldawan mi kinapasita itong bigat. Ay una, ijay kay ton abangan. Ala, mangantayon, kukumare, kukumpare, manggao kay latan iti makan. Apay mo tayo tipinggan mo, Lusing. Saan ang nagpapada? Adda ti breakable, adda ti stainless, adda pa iti plastic. Ay nawaw! Ha? Wan nga rod. Uri dagiti basom. Saan ay nagpapada? Ada stainless. Ada may awan handle na. Ay na! Kasano nga may nasaan nga agpapada dagiti pinggan kas kada baso na. Kat inurnong na lang dagita. Ay, ninanamot. Katwan mo? Naurnong lang dagita pinggan mo. Itinapan mo na kipalpalanitan. Anya? What? Tunggal mapan ka makipalanit, agdudo mga pinggan, kas kada baso tiyaw awid mo. Isu dagitaan na urnong. Isu asaan ang nagpapada. Anya? Isu anumal pas tayo amangan, alaak amin, dagiti pinggan, kag Tupperware ka, wasan mo ngayon subsublay.
Dagita pinggan ang nagpipintas. Nagapaw, iti nagduduma babalay. Ganda kita tipeng, kas kada nagpapangit a pinggan, iso ti kukwam. Nana, Kag, saan lang asak ti mangala? Adamot lang nila kay kulas. Alaan na mot la ka na, dagiti pinggan na saan mo ngayon susublay. anya? Sunggarak man kumare. Ay, wala siya kumare. Ang dami-dami kong tawa. Mga 8 siguro. No siyak, saan ang mabilang mare? Ado akatawak itay. Ay, anya nga tamot ni Rupa ni Lucia sumarag iti trabaho, yung bigan. Ha, salbag iti Kundi arte no, dati iti trabaho, yung kasi gayam, salbag ko lang manin. Agasam man, tanod iti trabaho. Maurasan no ugasan na tipinggan a panganan na. Ngam ijay balayda, ay nakas jay matgayam. Kung nga ron, saan na nagpapada ti pinggan na, tagayam, nagtutuma mo yung apalanitan tinagapwanda. Oo na yan alusing dayjay. Kundi arte, ngam nangir-ngir-ngir mat dagiti pinggan na ijay balayda. Makangag day dyan itong bigat ko nagtumat. Nakita pa dyan nakasampay ang underwear na dyan suli. Nakangiring-giring mo't lang si ka. Yung mo dito kundi arte. Eh, oo na yan aya. Ay, Kung gaganay gayam ang mapanagtrabaho. Kwa, Abay, mababain ka kadagiti ka trabahoam. Gapu itinaamuan da kinapudno. ha? Anday ta, kunam lang amin nung nasaya at tikundi arte. Anya nga ita, sika lang aron di nakababain. Saan aksan ang mapanagtrabaho lakay? Anya asan, di ka kinti mapantag, pasensya ka kadakwada. Dahita ti maganab mo. Anya? si kamat lasing. Oo na yan, napanagpampamarang mo. Ha? No, dito yung trabaho, kundi arte ka. Nga uray la abutam ti may isang oras apa nagugas iti pinggan na panganam. Pare, Ngam ija balayo. Eh, nakangiring-giring-giring ba dagiti pinggan na pang panganam? Oo na yan. ay kwa, pasensya kay lakuman Amo ka saan anasaya at dagiti nga impakpakitak kada kayo. Oo na yan. Kundi arte ka dito eh. Ngam dagiti pinggan na pang panganam. Kasaan mo ta nagpapada? Taganya, naggapo, itinaduma-duma apalanitan. Oo na yan, George. Nakababay day tangaramid mo. Promises! Ay, karika, saan na maulit? Kinapudno na, mababain ang unay kada kayo. Nasayat mo no kasta. Tani, nakababay hindi kundi arte. Ngam awan matgayam tinasayat pinggan
Kaak iti danom gudulakay. Ano tayo dyan bakit? Si bugak man dagiti mulak amasitas lakay. Kunak tumat gamin agumatang ta iti hus. Tapos saan ka amarigatan akasta nagsibog ka? Ay okay laang lakay. Exercise kumitlaangan Aday ta, bukawan nak to numaibus ti danum ititimba, takarga akman ha? Word lakay. Agyaman aklaunay Nilili, ada magkayam ti baro a koleksyon mo, bakit? Ay, word lakay. Ginatang ko na iti online. Malumot ti kasta amula. 5,000 lakay. Ay nawaw, nanginabot kayo. Ay, wala lakay ta. Rare ti kakasta. Manmano ti kasta mula. Lumabas akmana na Olivia. Siya di daw ti papanam Nora. Ay, di talang klinik nana. Mapanak mangala iti agas. Aguray ka. The new collection mo, nana. Ginatang ko iti online. Ay, ikanak tumamat iti mulak, nana. Kurso na daklaunay iti kasta amula. Ay, kabarang dumakkel adagaws. Inal daw matasibsibugan nyo, nana. Sigurado anapartak a dumakkel dayta. Malawan. Mang tedak taw no adda ti saring. Iti pay laeng mat paraangan. Ay nawaw, saan mo mat ako ko ti dalan, bakit? Bay ata lumabas. Di ka kusilap ako silap dita, ta di namot laeng makita. Di ka mabutay, no saaning nga agsubli iti sigod tamatam. Na, Tunggal lumabas ni Marinora kat agkusilap ka. Di ka mabutang no aglak, ha? ay nasaan to ang mapasamak dayta? Sa maysa, kontrol man ti boses mo. Ang mga lumangid na, kat panunutin na asip-siputak ti biyag na. Okay lang, atay sumot ngagpay sutar aramidem. No si kalaang ti kasta ti gayem na, sigurado ak amapunuan kamat laang lakay. 15 pesos laang alot, ngamimot na pay. Ay nawaw ka. Saan tayo ngagpapada, bakit? Depende mo't dayta, ano man nakaawat ka tao. Ay, agreeng ka pa'y mangudaw. Bigbigatan bakit? Nasapa pa nga mariniing nakit eh. Mapukpukaw ti mulak lakay. Agraban pasaw, binagkat ti agtatakaw. Ay daw, kasano ko maabapukaw? Kit adala ang matdita idirabi. Awan nga rudan lakay. Ang mga ano kinursunadaan dagiti lumablabas. Ay, sana mabalain. 5,000 ti gastos ko iti dayjay amula. Sigurado ka di ang mapukpukaw. Ang mga nadala ang dita, kiti mo nakita. Ay, bumangon ka man nga raw, tatulungan na ka mang sapol lakay. Asino ngamin ay tinangibag agumatang ka itimulaan ng ina. Sa mo i-display di tarwar. Ay, haan niya kalakit din lakay. Alangan mat kay ti silid ti pangikargak iti mula, kat pang display mat at talaga dayjay. Anya ti pa kay stresan nyo, tatago daw. Si Kamagayam Lucas. Sapsapulag ti mapukpukaw amula ni Nanam Olivia. Tinakaw da, tata? At hapon mi nga adda tinang takaw. Tadi mi mutan makita. Itay pa'y asap-sapulon mi. Ngabawan mo. Ni, hasino ay nga tatay tangag tatakaw, tata? Dahil ti saan mi nga amo. Sapay awan ti CCTV. CCTV ti karuba ay tata. Ipadas min tumat agsarutsod. 5,000 gamin. Ti kataday ti amula. Wala, tata. Nang runakit nangina pa'y gaya. Agpus kay mutlaang iti Facebook, tata. Anyat amu tayo. Ang mga numasyan tinang takaw kat isubli na. Sapay lakuma. Tapos saanan analiday ni Nanam.
pukaw timula ni Nana Olivia, lakay. Nanginapay ka nung arog kung nanitatago daw. 5,000 ka no? Amok no asino tinagtakaw. Ay nawaw, nakitam bakit? Ni Nana Olivia ti kayat ko ang makasarita lakay. Masapon nga agsarita kami iti personal, tapno maibagakmet no anya tinakita. Iranam ti mapan itayanda, iti kasto nga oras ta sigurado asan abisi dagi jay. Wen, mga naklabiit. Anya tinakita maya bakit? Curiosak lang. Basta, adda tinakita, kat iso ti ipulong ko ken Nana Olivia inton madamdama. Di da pa'y insubli ti mulam at tinakaw da, Nana Olivia. Ay da, talaga nga awanan. Awan konsensya day jay nga agtatakaw. Amok no asino tinangala, Nana. Siya kun ti witness mo. Ay nawaw, no ambaw, asino nga ron, Freda? Minora, Anya? nakita nga iso tinang bagkat iti mulay o, Nana. Ay, wan. Malagip kaw anadakamat na akursunada na dayjay amulak idinakita na. Makitam dayta, Nana. Kasla na singpet no kitaam. Ngam agtatakaw mo't gayam iti mula. Awanan baen dayjay anora lakay. Apay ni Laura bakit? Isumagayam tinang bagkat iti mulak ang mapukpukaw. Anya? Adda ka diti pamanagnag mo iti kasta nga ibagbagang bakit? Nakita ni Freda lakay. Isaw timay na imbaga itay. Adda nga ron ti ebidensya ni Freda a witness mo. Isuabis mo din nakakita lakay. Ay, di mo patpatsintan yaman amang manggag mo. No awan mo ti ebidensyada. No agul uli makaklatan. Amagan no ulitin ang tumanan lakay. Agruam kit di dayjay ataaw. Nay. Mayat mo tiisem mo ang nagawid, Freda. Wen ta successful tinaramid ko. Ay, napakawa na mapaw. Adda man ang tiinaramid mo akalukwan niya. Ay nasaan akalukwan dayjay tapno ibagakan ka. Amukit no kasta tiisem mo. Di nakadingamin pakibiyangan lakay. Agraman pa nagisam ko pagpari ko tampay. Ay nawaw. Ay. Amok nga datikat mo asawa ni tiday tanga isem mo.
iti ayanda na Olivia. Pinaayaban na, tasyak kanu timpulong ti witness na anang takaw iti nginginaay na mula na. Ay nawa, sikat ti pinabasol da? Siyak ti pinabasol na dya a witness, iti ba nag-adyak mat inaramid? Sa anak mat nga agtatakaw? No kasta, si kagayam tinapan impulong ni Freda, idinapan iti ayanda na Olivia. Apay kumanga nga ramida ni Mari Freda ti kasjay pare. Panagkunak, kayat na ti bumalis ken kamare. Malagip mo ti 15 pesos alod apag saksakitan tinakam na ken kamare. Malagip mo! Sigurado ka kadi ani Nora tinakitam anang bagkat itimula ni Nana Olivia, bakit? Medyo nasipngat. Ngam amok ani Mari Nora tinakita. At idug kat tibok na. Ay. Saan anasaya at nagpulong kay Jay, bakit? No saan ka maggaya masigurado? Gaputa at idug tibuok na, ni Nora adagosay. Kabisadok tila nga day taan Nora lakay. No di mo nakita ti rupa na, saan a 100% sure ani Mari Nora tinakitam, ay nawaw. Kabisadok nga rod ti itsura day taan Nora. Di ka man agin witness dita, no inuulpod mo ti istoryam. Di siya kontolbag. Kaya't ko na ang mati makabalas iti kumare. Di rumwarti put no, agar aramid ka iti istorya, takayat mo ti makabalas. Para lang iti 15 pesos alod, iraman mo pa yan ni Nana Olivia. Ay, saan anasaya at ti kasta bakit? Gulo ti pagbanagan ti kastar aramidam. Apay ngayong bagbagam asyak tinang takaw iti masetas ni Nana Olivia, uray sanmat. Iramraman mo pa'y ni Nana iti sakit tinakam mo kanyak, gapula ang iti dayta alod. Witness ak nga rod. Alaman nga rod, napudno ang nakita nak, anya ti kulay ti kawas ko. Ay, kuha. Nagado. Basta. Anya nga oras ang nakita nak iti arubayan da Nana Olivia. Ita di ka makasungbat iti diretsyo kanyak. Makonsensya ka kumamat. Sorry, friend. Kinapudno na. Nagulbudak at talaga. Takayat ko ti makabalas kan ka. Anya nga rod ita ti aramidag. Kagurguran ako ni Nana Olivia gapo iti inuulbod nga istoryam kan kuana. Pinagbalin na kadakas. Saan ko lang ana ilo ti utangam kastakan. Sorry, Mare. Pakawanin na kuman. Kasano ko mga agsubli ti sigod alin nanganta kas agayam no kas tama ti aramidam. Saanan ang maulit? Promise. Sakbay pakawanan ka. Kasaritan pa'y ni Nana Olivia. Kas taunay ti ungat na kanyak no amumlaang. Aldawan tinapalabas, ngam di mo nagpakpakita na dyan Nora kanyak. Ay nawa, relax ka kanilaang, Olivia. Kasano kumaba kapag relaxag? Iti kinaado ti mulak amasitas, ti pa'y magkanginaan, tinapili na at tinakaw. Nagbutang siguro kang ka Ada tinakakita kin kwa na, ngam ilibak na pa'y laang ngamain. Ay na, amangan mo't nupudno, ti ibagpagan. Amangan no talaga saan nga iso tinagtakaw bakit? Amangan no mapapabasol lang. No saan nga isaw, apay nga raw na di matan umay. Una, tano agsarita kayo, kat ipilit mo ti kayat mo. Di mo ding gantiside naman. Naimbag man ta nagpakita ka kanyak Nora. Anyagay, bayadam ka day, wano isublime ti mulak at tinakaw mau. Ni friend at timang ipalawag iti amin, Nana. Ay, kuha nga mi, Nana Olivia. Anya, Saan apod no tiimbagak kada kayo? no kasta, saan ani Nora tinagtakaw? Saan, Nana? Nagulbudak kada kayo. Takayat ko lang ti bumalas iti gayim ko. Nasakit nga min tinakam ko. Idi saan na nga inlod yot utangag alod. No saan ani Nora? Ibagam kanyak, no asinaw, itamat laang. Diyak amo, Nana, tawan mo tinakita. Diyak amo no asino ti agtatakaw. Anya!
Pasensya ka na ano pinagsasawan ka iti dayjay nga aldaw, Nora. Madanagan aklaan nga talaga iti mula ka mapukpukaw. Okay lang, Nana. Tinapatag ita, kat nalawlawagan ti amin ka na kayo. Sana siyak tinagtakaw. Kaya't lang ni Freda ti bumalas kanya, iso nagulbud ka na kayo. Ay na, talaga dayjay Freda. Proud pa'y amang ibaga nga iso ti witness kaw. Tagayam, inuulbod ma ti rumrumwar iti ngiwat na. Da kayon ti makamungag sarita, Nana. Auta kundi ta. Ay kapasensya ka man na, Nora. Bayam, taikak iti leksyon day ja agay yamaw. Agyaman ak, Nana. Amaw si ka, Freda. Naglaing ka nga gulbod. Iramraman nakpaikit dahin tapno lang makabalas kay tigay yamaw. Ay, sorry, Nana. Basol ko dayjay. Imbabain nak iti sangwanan ni Nora. Sapay lang kumaata, mapakawanak, Nana. Inton sumarunaw, di mo nararamidan ti kasta. No adda saan nyo nagkinawatan iti gayemaw. No adda sakit tinakam mo iti gayemaw. Idiritsumken ko na. Saan aday ta iramraman mo iti sabali a tao. Naimbag tasaan ko nga impabarangay ni Nora. Siyak tumala ang tinakababaeng no bilang. Talaga adyak ka mo no asino tinagtakaw, Nana. Ninesa, di ta ka bang ibang abarangay tinagtakaw? Kasanum adamuan lakay. At ti insinti ka aruba tayo a videos ti CCTV da. Huwan nga agpaisaw. Ti awanan pa'y na babae. Sapay lang kumata, saan pa'y anala daw ti amin, Nana. Pakawanin na kumaitibidot ko. Pakawanan ka. Gamsan akayat asawan day ta apagtalkan ka manay.
Casey. Ada nga ron inaramid ko, tatang. Madama ti live ko itay simmangpet kayo. Kumkumpormi matararamidam. Para kadagiti viewers ko dayjay, tatang. Kasanon no makita ti makinbalay ti kastangar aramidam, ha? Nasingpat ni Sir Roger, tatang. Nakayukit di man. Ang anyala ang ti panunutan na no makita na ti videom. Ang mga no panunutan na atagtagikuan tayo ti balay da. Di kay madanagan, tatang. Saan to ang mapasamak dayta? Siguradum lang, nakababay. Siya kung ti makaamo ang makisarita ken kuana, no adda reklamo na, tatang. Kumusta nga iti live mo, anak ko? Ado ka di tinagbuya. Wen ananang, uray dagiti kakasinsin ko at taga Manila. Nagbuya da, nanang. Di mayat no kasta, anak ko. Ad-adda nga agbilib dagiti no ko, nanang. Sigurado da itan. Amok ti ugali da kita at tao. Ne, ada umawawag. Ha? Asino ti umawawag, nanang? Ni Antim Priscilla. Sumbatan pa'y nanang. Ituloy tanto ti agistorya inton madamdama. Amang ano napatag ti ibagana. Hello, Mare. Imawag at tada napatag nga ibagakken ka, mare. Banya da ita, Mare. Imanugot ang ti anak ko, apo masyarak iti lugar anak kay kamanga, mare. Kano nga umay ka, Mare? Inton Martes, sa anak pa'y nga anak kapaglaban. Isuna lang tadyak amo ti pagluganak, mare. Sabten kanto iti terminal, Mare. Basta aglugan ka iti bus di ta lugar tayo. Mano nga minan ti pasahe, mare? 700, Mare. O sige, agtekstak tulat taken ka inton Martes, mare. Okay, Mare. Bye. No umay ni Auntie Priscilla, masapol a presentable ti balay adanunan na nanang. Una, masapul mo't lang nga agpalingkita. Tawanan tinagyan ti ref. Nakababain mo't iti kumare. Ito lang manan anak no ti ref, Di mo pa'y lakiskisayan tinagyan ti ref, lakay. Ay nawaw, apay kumasan. Di mo ibaga ala ko dagitoy. Amangan no maibos, kat saan pa'y asimangpet ni Mare Priscilla. Ano taramidan ni Mari Priscilla dito balay? Umaylaang pumasyar, lakay. Anya, Kaya't nakano ang makita ti lugar ang nakaikamangak. isumad lagay mabisi ni Kisi ngagdaldalos iti parangan. Una, maturog ka no dito'y iti duarapi. O, kita ama, di nakibabain kan kwa na, lakay. O mati makagapo tapno ibabayin ka. Amok ti ugalim, lakay. Tangiwat mo launay. Langag mo ka di tagwarwara sa damag. May papaniti anak kinasawam. Victor! Anya man hindi tatatan? Agraraman ka nung matyaginam. Anya? Tagtagikwaanda ka nung tibalaya pag nanaidan nyo ita. Kasano tagtagikwaanda, datang? Bagbagada ka no, abalayaw, ray saan mo. Kirtikir kayo lang mo dita. Jak among ti may papaniti da ita banag, tatang? Kasari tamti asawam kintanak mo. Nakababa hindi kasta. Sak payabas mo nga amam ti pangibagbaga iti kalugaran tayo. Hindi ka madanagan. Kasaritak to ida. Pasensya kayon, numairamaraman kayo iti kalukwan da gina.
masaludsudan, Mare. Anya dayta, Mare Priscilla. Nilakay mo kanila ang trabaho iti garden, Mare. Ay nawaw, saan Mare? Adda dagiti trabahador na. Apay nga ron nakas jay tila nga na nagawid, Mare. Nakarugrugit ti kawas na. Kasla nagtrabaho. Dayjay ka di Mare. Kinapudno na, adda ti trabahador nila kay ko. Ngam kaya namala ang titumulong agtrabaho. Kasta gaya, Mare. Nagagat nga rod, no kasta. Uwan Mare, di na kayat ti agbalin at tagabaon laeng. Kayat na mo ti agtrabaho. Isu, matlagayam ang nakapatakder kayo iti dakkel a balayo, Mare. Nagagat, unay nila kay mo. Ay, wunmut Mare. Awan ti makunakan Victor, tatalaga nagagat ti asawa. At magayam ti bisita yaw, anak ko. Kumari ni Evelyn da tatang. Nangag ko nga raw ti saritaan ng agkumari. Lima sakit ti paraangan yaw. Ipampanakal di bakit mau abalayaw ti pagnana idan yoy ta. Uray ti ref mi tatang. May ni Mari Priscilla. Napumpunno. Talaga ang agraraman ti asawam. Diyak manamoy ti asawak tatang. Awan mo't ti ganabon na iti kastang naramidan na. Kaya't nalang siguro tagpasikat. Di na mo apakay babainan na ti kastang aramidan na. Awang ko matibibiyang ko no may papaniti na itabarag. Ngun pampanunutik lang ti pakay babainan mo lang ti pamilya tayo. Ti kastang aramidan ti asawa kin anak mo, anak ko. Di ka man tanagan tatang. Siya kung ti makamu iti na ita. Nang nagnitatang ti saritaan nyo iti kumarim, iti limabas iti parahangan tayo bakit. Anya kumaita. Tagtagi ko ang kanumot ti balaya pag nanaudan tayo. Ay nawaw, anya kumatibibiyang ni tatang mo. Di ka mabayin iti kastararamidan bakit. Ipalagip ko manan tamangan no nalipatan nyo. Caretaker tayo lang iti daytoy abalay. Shh! Tanggiwat mo ko na. Kontrol mo ta. Ang mga numariing ni Mari Priscilla, kat mangag na ti kastang ibagbagam. Di ka madanagan, agawid matla ang ti kumarik inton bigan. May bagabigat mo. Kastamat kan ka, Victor. Adalaang mantikat kung ay bagaken ka, sakbay nga gawid ka. Anya dayta? Sana pudno dagiti ibagbagat asawaken ka. Anya ti kayat mo asawan. Caretaker kami lang iti dayto abalay. Amin na makitkita yu kat sanikwa ni Sir Roger. Tilang may sa asufaken TV ti sanikwami. Anya? Inulbutan na ka lang tagraraman na kumarim. Ti anya kumaga po nga ulbudan nak ni Mari Evelyn. May salang ti sigurado. Kaya't natagpasikat kada kayo akumari na. Agyaman na iti oras mo, Mari Priscilla. Awanan yaman na, Mare. Nag-enjoyak mat dito'y lugaryo. Inton maminsan tumanan, Mare. Sakbaya po manawag. Adalang man kayat ko nga ibagakan ka, Mare. Anya dayta, Mare. Saan masapul nga agpamarang ka abaknang, Mare? Ay nawaw, agpamarang? Tikunam kanya, kat ko kayo daytoy abalay, Mare. Saan mat gayam, ta caretaker kayo lang? Sigurado akayat naklang adadaulan. No asino man tinangidanon iti kastakan ka, Mare. Nilakay mo mismo tinangibaga, Mare. Inton sumaruno, di mo nararamidan ti kasta. Awan dakas na, no caretaker kayo lang. Tidakas, kat ti agpampamarang kaabak ng iti imatang ti padam a tao. Luklukwam laang ti bagbagi, Mare.
Ulom nanang. Marurudak iti amam. Apay ni tatang. Indanon na kin ni Antim Priscilla, a caretaker tayo laang iti dayto abalay. Kasta uray ti bain ko, kabayatan ti panagsarita mi kin ni Antim itay. Anya? Ay talaga aday tang amam. Kontraan na amin nga ramidag. Ay na, talagang agburak ti darak ken kuana. Ano tayo parekot mo, Evelyn? Traitor kang asawa. Ay nawaw, kasano nagbalinak at traidor, alaman? Apay ngamin apakibibiyang am ti diskarte ka. Saan a diskarte day jay? Kinaagraraman ti kastang aramidan nyo itanakta. Tagikuan nyo, di saan nyo matakuka. Uray ni tatang, bumain moten iti kastang aramidan nyo. Ay nawaw, agraraman kami. Asino ti agraraman tatang? Da kayo nga gina. Di kay agsaw iti kasta tatang. Saan kami nga agraraman? Saan aki na agraraman ti kasjay? Agulimag kasi kakisi. Di mo ikalintagan ti aramid nyo itinam. Manulaang titawan mo, kumkastan ti aramid mo. Ay nawaw kayo adwa. Sigamat ibilin. Ti kumamat na sayaat at isurum iti anak ta. Saan akasta? Saan nga amin katrumbang apakibiyang Victor? Imbagak lang ti pudno iti kumarem. Tadyak magustuhan ti kastang aramidan nyo. Kasanulangan nga gipulong dagiti chismosa iti makinkuko iti dayto abalay. Amangan kunak no pagtalawon da tayo adina oras. Mangi